barod? Yn siŵr ddew. Yn den siŵr ddew. Helo, a croeso yn ôl i ffwrdd â ni. Menter iaith. A heddiw rydyn yn gwneud test Pringles. Oherwydd mae Gwion yn meld dwi'n dod o Pringles pob wythnos, a dwi yn. So mae o eisiau ni testio pob gwahanol fath o Pringles. Sgen i'n pob un ond y... Hein ydy rei Ready Salted Originals. Quid sweet and sour, sweet and salty. Mae nhw'n just yn normal. Ie, mae'n fatha... Ie, mae'n rhyw darnau mae'n sweet. A mae rhaid Dana jyst yn plaen yn boring. Oh my god! Beth yw'n fawr dweud hi? Dwi'n mynd yn ffynnu. Hwn ydy'r ein nesaf. As you can see, dyn yr un gyntaf, dyn yr un ail. Dwi'n meddwl i'n hoffio. Be, dwi'n gwneud fod i'n gwneud fatha be maen nhw'n blasio fel? What's spicy? Ie, yeah, spicy. Mae'n sweet. Mi'n... Oh, mae'n spicy! Andros o oren. Sgyn o'n llawer o blas i ddweud. Strachan. Mae'n blas o fatha... Paprika. Paprika. Fas fatha fatha cheese nes i cael yn gris. Haws. Yeah. Take your time. Barbecue. Hwn di rei dwi fel arfer yn cael. Nice! Oh, mae'n spicy!